Jotono sari kaham. Ang tasingo Facebook live kisah hakia haimani aro network thikai maya ni bagai disconnected ungta tango abon bagai tau ang recording khaya aba upload khai risena hinai ang recording khaya abon kha kasia just short kasia information norong ni bagai जों covid manja khangkeno mane kirina ni mane kok gरै tom hinke जों borongni je rules and regulation no जों follow khai je doctor instruction khayo ba haike जों bithi rong no sa khangke aba hami thango ang actually sana ni nei musungman hingkangke 25th of thane mas ni april ang corona manja kha manjak gulo tini by 14 din kawai 8 tarik Mei hingkangkai tini ani complete hingka quarantine dongmani isolate but borok sawo te observation self observation te sapta kaisa जों naijin sama bagai ang nokhorjako angkai jotoni je anusobanai rongno jotono ang hambai maya paro paipleya tai je ani bagai suriwui tongnai rongno bo belekena hambai angkai kaisa rongno sanamu sumakaya ba haisi जों covid जों manjagoni baikai saimana thangangkai जों symptom sini soriwo kwbangma phayo tabogrom di baksani ke kongrayungo baksani ke lumu bokrok sawo baksani ke sak sakurbo ani ke sak sakurwoi ba ani sak ekdom icha korei samung khainani ba কোনো খাইপন আরাম নাঙ্গিয়া একদম বোঝাক মা খাইকে শাক সাই দङ আবন বাগै आं गंके वान सुकाबो কোনো কাইসা করোনা রনো ইনফেক্টেড দङ खाना हनै वान सुबै आं टेस्टिं खाइजाका हस्पिटाल थाङै टेस्टिं खाइनानै पजिटिव फाइया पजिटिव फाइ माने यागुला आं डक्टर गानो एडभाइस खाइया बाहायकै बिथि रंनो जानानि बा मको बाहायकै फलो अप खाइ डेली न तंनानि abo hingkangke borok steam water rok khaji rok saka gargle rok khaji hini saka tai borokni bithi rok no time mote chadi ni borok saka kai tab to recover angka angkai borok sau self test observation bai sapta kaisa tongni saka angkai sanamo somaka wa haisi जों tabuk covid ni somoyo जों jesuk mansak फाताराव थांयावै फाताराव नखायावै तङै मांखांखाना जों जावन हनै वानसुगो तमनि हिंके जों असय एरें एरें नांयावै जों बाजाराव थांगै बरक रबै मालाय गेदारिं खायै कक सालाय बाजार जागाराव अबखुदा चिनि कोरोना बा चिनि कोविड टेबो स्प्रेड होननानै चान्सेस गोबां तमनि हिंके जे बरक कोविड मानजाक नोंमै मालाय खांके निनि सरि हाबतांके Bani nang affected nang tanga tek khoroksa no nang thangi malake tek khoroksa ngi thangbiru jemon for the example tabuk mandainya borok phaikya jerainya bazaro khumulung borok bothango jerainya bazaro chomponagon bothango jerainya bazaro angkai nang bothango jerainya bazaro angkai je khoroksa kokni kok mandainya phano manjak phaiyi nangbai malaikya nangbai malai ma yagulo na tek khoroksa bai nang malai jawkha angkai o je mandai je manjak abo nin sori hapka nin sori ni te khoroksa naro nang tabuk abo soloi mano angkai abo borok te khoroksa naro thangai te khoroksa soloi mano angkai abo hanom bagai जों jesuk mansak जों nogo tongkhangkano sakogo tabu government rok horni 10 jora 10 tan sim curfew rumani tabuk to tesa na buskanga kurka sarikni 6 ta hangkano corona ni curfew rajak 144 section angkai abon bagai ang jotono no koinyamu song jesuk mansak narok nokhaya tongkhaina sanai जों government ni profit ni bagai abo chini self profit ni bagai जों nokhaya tongmangkhan chao जों saptago agi जों nangkangke agi to 5-6 din जों sapta daily phan जों nokhori tong kun din bat kari जों tabong nangkangke saptani जों list khai ek din ba 2 din rok nokhornani abo hairok naidi nang 3 din ba 4 din ni je samung mani nangmani nang list khai nang bazar thangka waise baina paitu budi
bazaro waisa thanga kan nini sapto choli manager aba haike paitu khangke nung jesik thangya tongoi mano borok male tongmano amsuk nini bo safety bo sak bongo tai nini family ni je nini ama babu banin charai rok banin bi busa je jo tongnai rok bo safety ngu gabon bagai jotono no kaisa sana musungo je kuno ngin choriwa luma sakpan haikya ba sori rubai kya kongrai rogungu ba sakur bo bahai rogung khangke covid test kajak nadi covid test kajak na aba to kuno as problem ya just nini bukungo kaisa ungko tula bai sorawui abono borok nini kungtui no tiklai abo testing kito borok rubo ruman jagulo abo report login mano nung 10-15 minit ba nasika kan no semen thangu ambagin jeng jese precaution khemano abot no chini chakogo than nung tabuk ang lungatho doctor thanani ba ang bokrok sakatho ang doctor thanani amte hini tongha ka abo sung bari sorirok bari thanani chances dong gabon sesekang jeng je puru puya ungya sinsakan no jeng precaution khemang kangke abo chin bagai belakeno chakogo abon bagai angka kayo norok kani je short message by norok bujuan ni norok bujia rok tongka kan norok anu ani tolawo comment kaji ang norok no reply na ni site bana corona manjake baba hayeng engkai corona ekta abo joton se spread virus abo nga kaisa borok ni te khoroksan borok norok thangai infected engkai abo asuk nini je sakni soriwo tekunu samung khanya ni icha kare aba hairo khai no khibo komjor khai khibo amona nung judi no bono ni hoite nung basina ni hingkangke jeng puila ni simna precaution khanya nangnai a precaution hingkangke norok sob somoi hand sanitizer use khaji tai mask use khaji ni personal hand sanitizer sob somoi logi tondi je jaga phan nung thang kai komse kom 1 meter phan distance borok bai kisa hasali tongdi borok bai ta nang lagi tai nogo phaiken kana tui tokoi nini je phatorori kan haimaro no abono alada kai suikhipdi angkai abo te kaisa ongko joton se nangkuk mani hingkangke jeng bazarogo thangkangke jeng buini bwskango ta hasudi ba bui haisumani ate hai crowd jaga ro ta tongdi jate ninro infected ngena bagai sobsomoi mask no thuknani abo nagi jeng baksa hanu police ro romo lama ro mask thukjagi ro khani actually abo chini kaham ni bagai se borok abo awareness ni bagai se borok abo makhayo tamni hingke mask thubi hangangke chini spread nani tebo chances kabang tongma bagai abo mask thubi ko borok romo tai jesuk borok kabangma tongman jaga rogo tongya tongkai sao tai night curfew ni rwmani karon hingkangke jeng borok samung nangya puru hanyo malai lai gobro lai kok salai tonglainani tabuk abo hai somoi kahamya chini jora hamya o jeng kisa mana siklainai abon bagai jotono no koyo nogo tongdi nogo tongoi na norongni samung rok je khaji angkai norongni safe ni bagai nogo tongkangkai no sanai stay at home stay safe thank you jotono no hambai